sur la 10e étape du Tour d'Italie 1962, 218 km assez vallonnés entre Chieti et Fano sur les bords de la mer Adriatique. 8 coureurs, 4 Italiens, Bruni, Accordi, Tonucci et Balmagnon, ont constitué l'échappée du jour. Également présent à l'avant de la course, un Français, Gilbert Salvador, un Belge, Willis Crowders, et un Néerlandais, Piet van Elst. Et finalement, eh bien, au sprint, c'est le natif de Fano, Giuseppe Tonucci, de la formation Ignis, qui a sauté dans les derniers mètres son compatriote Dino Bruni. Troisième place pour Alberto Mazzaioli, tandis que Armand Desmet, lui qui a terminé tranquillement au sein du peloton, conserve son maillot rose devant Henri Anglade et Vincenzo Meco. Ciao tout le monde.